Yavuze ikibazo ca Nyanza-Lac niyo mwarakurikiranye amakuru ejo, iyo twari twibereye kugira ngo ibibazo byababaye ndanse bitore umuti. Twasanze hari ibibazo bitatu. Ikibazo kimwe ni uko ubwa mbere ishyirahamwe ryatsindiye isoko ryari ryacerewe kugira ngo rishobore kuzana abakozi ibikoresho. Ibice 50% by'ugucererwa turabona ko bivamo kuri iryo shyirahamwe, cyangwa nka 30%. Ikibazo kigira kabiri ni irindi shyirahamwe rijejwe gukurikirana ibyo bikorwa ko bigenda neza, maison de surveillance, nayo yaciye ishaka kwigira igisata kiri hejuru ya leta. Ubundi iyo bavuze maison de surveillance, ni abahinga leta irondera kugira ngo ibakoreshe mu gusuzuma no kuraba yuko uwo muntu ariko arakora ivyo bikorwa, iyo sosiyete yatsindiye isoko iriko ibikora yisunze amasezerano. Mu bisanzwe ni abakozi ba leta baza kubisahiriza, mugabo bamaze gushika ku rubuga bagasanga bivanye n'ihindagurika ry'ibidukikije, Tanganyika rwaraduze, imisozi yarabomotse, isi finalement yoroshe, bisaba yuko hari ubundi buhinga bwokongerwa kugira ngo iryo barabara rikoreke, rize rimare imyaka myinshi. Ku vyigwa vyari vyakozwe rero, vyaragaragara yuko inyuma y'umwaka umwe, hagati y'umwaka umwe n'imyaka 3, ibarabara ribaye ryamaze gutangura kononekara. Ivyo rero ntibyari bishobora kwemerwa yuko boba igikorwa co konona. Baca rero basaba yuko hari ibindi vyigwa kugira ngo bikomeze. Ivyo vyigwa bimaze kuba, iryo shirahamwe maison de surveillance ryagirizwa kuza riremeza ivyahindutse, rica riranga ngo twebwe ivyigwa twagize bintasubirwamo, twakoresheje abahanga n'abafundi bakomeye, nico gituma ivyo bindi biriko muratubwira tutavyemera. Barakubishyiramo amezi 4 arahera, gushika aho tugira retard y'amezi 9. Rero ikibazo cyaratorewe umuti ku buryo bivanye n'ivyigwa byagaragaje ko ari uburyo bwokwiyongeramo, leta yarakoze ibishoboka kugira ngo ubwo buryo buze bubonekane. Ubugira kabiri, hariho hamwe hamwe hadasaba ubwo buryo bundi bukongera. Twabasabye rero ko mu ndwi 2 ziri imbere, aho hadateye ingorane, batangura bakagabana hamwe aho baguma bicaye. Tubasaba kandi ko baca bicara hamwe kugira ngo ivyo vyigwa bavyemeze, kandi bace batangura gukora n'aho hantu bisunze ivyo vyigwa bishasha. Hanyuma uburyo buzoheza buze busahirize. Turizigiye yuko atagihindutse, nta tsunami twiteze mu gihugu cacu, ariko ata kindi kintu gihindutse kijanye n'ibidukikije, itariki 45 imashini ziba ziri mw'ibarabara ziriko zirakora iriya tronçon nayo ya Nyanza-Lac Rumonge.